kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani. First and foremost, Mrs. Irene, accept our deepest condolences on the loss of your husband and the loss to your family. We are still trying to establish circumstances surrounding this tragedy, and we appreciate your presence this morning. Your cooperation just to be here means a lot to us, and also sends a strong message to everybody else. So allow me at this juncture to officially welcome you to the inquiry which is being conducted by the Parliamentary Ad Hoc Committee. On my right are members of the Ad Hoc Committee. On the left is a secretariat. So before we go into the formalities of the day, allow me to have some self-introductions made, starting with the members on my right-hand side. Members, please. Good morning. Thank you, Chair. My name is Beatrice Mare, Member of Parliament for Kasongo North. Thank you. Chair, I am George Jefferson Katspatike, Member of Parliament for Dowa Kasangad's constituency. Chair, ine ndine Mphatso Jones Boti, ndine Member of Parliament ku Lilongwe Mude. Ndimafuna ndipangenso declare chair kuti banja la idini ndikuwadziwa kwambiri chifukwa chonena kuti James Aidini amene ali brother wa late Wells ndi nzanga kwambiri, tagwira ntchito limodzi ku ame
nthawi yayitali, even Wales iyo ndimamudzi wanso kwambiri, so ndimafuna ndipange declare kuti banja limeneli ndikulidziwa. Zikomo kwambiri. Thank you very much, Chair. Good morning. My name is Felix Njawala, a Member of Parliament for Mwanza Central Constituency. Thank you. Good morning, through you, Chair. My name is Dairis Moses Mbengo, MP for Ncheuzo Zempai Constituency. Thank you. Morning, Chair. My name is Mackenzie Chipalamoto Nkwazi, MP for the Nkata Bay North Constituency, and I'm a member of this ad hoc committee. Thank you. Morning, Chair. I'm Gilbert Konyongwa, MP for Mulanje North. Thank you. Chair, Dumisani Lindani is my name, and I represent the people of Zomba Tondwe, and I'm also a member of this ad hoc committee. Thank you. Ine ndi James Mpunga, ndikuyimira anthu aku Zomba City South Constituency, komanso ndine Vice Chairperson wa committee imeneyi. Zikomo. Thank you so much, Honorable Chairperson and all honorable members of this ad hoc committee. My name is Joseph Manzi. I am the Deputy Clerk of Parliament responsible for procedural services, and I'm leading a team of the Secretariat that is supporting this ad hoc committee on this inquiry. Allow me, Chair, to ask each of the members of the Secretariat here present to quickly introduce themselves. Through you, Honorable Chair, Tile Likoma, Secretariat. Chair, good morning. My name is Ephraim Maipopo, Secretariat. Good morning. Through you, Honorable Chair, my name is Annie Ganyangalazi, Secretariat. Through Honorable Chairperson, my name is Charles Magarani, Parliament Secretariat. Thank you. Good morning. Through the Honorable Chairperson, I'm Upire Polepole Ali, Parliament Secretariat. Thank you. Good morning, Chair. I am Louis Maki, Secretariat. Thank you. Good morning, Chair. My name is Sipiwe Komwa, Secretariat. And I'm Walter Nyemelando Manda, the chairman of the ad hoc committee, a member of Parliament from Nsanje Southwest. Mrs. Aidini, just to find out from you, what language are you comfortable to communicate with? Ndiye mkurajijewa. Somogambiri. Session ya lero iri live pa Parliament TV, wa YouTube, wa Facebook, komanso ma media houses osiyanasiyana. Ndipanga state chimene mabwerera pano mchizungu, komano mafunso akayambika kuza mayankha mchichewa, just for the record. Mrs. Aidini, as a spouse of the late Major Wells Aidini, who was an aircraft engineer aboard the MAF Tango 03, you may provide first-hand information regarding his movements, communications, workload, assignment to the mission, and preparations before departure. Your testimony is expected to assist the committee in establishing when and how he became involved in the mission, whether he expressed any concerns regarding the assignment, aircraft operations, or his workload, and to complement the evidence of military witnesses with personal chronology. The committee and the people of Malawi once again extend their deepest condolences to you and your family. You have received summons to this effect. You'll be required to respond to this summons with the background information that I've given you. So before we proceed any further, we require you to take oath. May I request Secretariat to conduct the oath. I, Taona Chisasa Aidin, do solemnly swear do solemnly swear by the Almighty God
by the Almighty God, that the evidence I shall give that the evidence I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God. Because of color, it. Tukuthokozeni chifukwa cha cooperation yanu. Mulo masuka kuti mufotokoze mbali yanu ndimene munayendera ma summons ndi zimene mukuta kuzikumbukira. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair and the whole committee here. Monga ndanenera kale za dzina langa. Ine ndi mkazi wa Malemu Wells Jordan Aidin, the major amene amagwira ntchito ku Air Force Zomba base. Mayendedwe yawo ndiyambira pambuyo pang'ono kuchokera a week before tisanamve za maliro akasambala. Pa 29th May at around 2 a.m. tinali titapanga ulendo ndipo tinanyamuka kumapita ku Mchinji ku farm kumene timapanga land. It's an estate ya Malemu a Gondwe, a Gudo Gondwe. Timapita kukakolola. Anapempha masiku ochepa chifukwa cha ma business schedules awo, komanso anatenga masiku ochepawo kuti tikakolole chifukwa chonena kuti anali ndi ulendo kuti akupita ku DRC ukapanga shanti asilikali amene amabwera Juni opuma ukudzapuma kuchokera ku peacekeeping. Tinanyamuka kumapita kumunda. Tinayamba ntchito tsiku lomwelo chifukwa choti tinayitirauziratu anthu kuti tilibe masiku ambiri chifukwa choti akuyenera kubwerera ku ntchito. So tinayamba tsiku lomwelo mpaka amene timafika Friday atamaliza kupanga zachimanga. And kusoletsanso it was easy chifukwa chokuti anayuza transport yawo Malemu kukatenga machini osoletsera amene ali a club. So it was done within 2 hours. Chimanga chija chinatheka. Kunangotsala kuti ineyo ndipetetse komanso ndipange stand work. That was on Friday. Saturday kumapitiriza kugwira ntchito ya stand work. Iwo ananyamuka Sunday kubwerera kumapita kuzomba kuti Monday akakhale mu office. Anabwerera that Sunday. Monday kukakhala mu office. Imene inali pa 3rd June. Pa Thursday on 6th June, masiku ena osewa timayankhulana because he was a regular communicator. Kuma I should dwell much pa Thursday, pa 6th June, pamene anandimbira phone. Kunchinji kumene timalima ndi kuchimwa mkango ndi kumavuta network. So mostly ungoona missed call kuma ndi kuti kupita kukakhale pabwino pamene pamakhala network. We used to call that place kuti patawa kuti tikayankhulane bwinobwino. Nde mwana anadzathamanga nduzoti mami dad is calling you. Nanyamuka kupita kukayima pa network kwaimbira. Only observe kuti amuna anga abalalika. Kuafusa bwanja ati da you can't believe. Palist yopita ku DRC andichotsa.
ndiye ndikuti zachitika bwanji akuti I don't know and sizimayenera kutero ife roster ikakhalapo malamulo athu ngati iweyo uli otokupita ndiweyo basi sizimatheka nde kwafusa immediate boss yanga andiyankha kunena kuti nawonso sakudziwa china chilichonse. By that particular time amuna ngaine amagwira ntchito ngati second base commander amene ali deputy CO ku Zomba Air Force Base. Nde immediate boss yawo ndi amene amapanga question kuti munandichotsetsa chifukwa chani. Ndi amene anayankhula kunena kuti iwonso sakudziwa chilichonse. Koma ndi directive yochokera ku headquarters kuti iwo asapite. Ulendo wawo onyamuka kupita ku DRC umayenera kukhala that coming weekend. Koma ineyo mwalimbitsa mtima ndimwe kusadziwa komanso mwachikhulupiriro ndi mmene timapemphera amwe Christian. Ndinenso mzimayi wamvano. Ndinalimbitsa mtima wauza amunanga kunena kuti musadandaule ni Mulungu. Chilipo chachikulu chimene chinakakuchitikirani ku DRC choti chinakatha kuononga moyo wanu koma Mulungu sanafune afuna kuti ino mukhale available here. Nde musadandaule kuti mupite kuti mwalephera kupita kumeneko. Anafotokoza nawo mbali yawo kunena kuti he really wanted to go because akaenda ulendo ngati umenewo ndoti amakhala ndi allowances, heavy allowances. Koma ndinatsikimizira kuti kwenikweni ndalamayo inuyo mukuifunitsitsa kwambiri kuti yachani. Anduza kuti don't forget kuti we have a wedding ahead and nthawi yatsala pang'ono. We need to settle some bills. I was like, come on. Zambiri tinalipira. Chimene chatsala ndichongonena kuti machefa amene anapangidwa haya tingwagulira zokuti akaphike koma china chilichonse ma service providers aliyonse the press whatever it was kamadzi ma drinks zonse zinayi zoti zinalipidwa kale. Nde kwenikweni ndalamayo inuyo mukakhala nayo phuma kwambiri kudandaula kwambiri. Ine ndikuona ngati kuti Mulungu akusungirani kuti mukayipeza nthawi ino you misuse it. You need it nthawi ina imene mudzayigwiritse ntchito. Tinayankhulana bwinobwino pamene paja ndi Kamdi was like zikomo kwambiri. Ndakumva. Tinasiyana nawo pamene paja but ine sinadziwe kuti mmene ndimayankhulana nawo mmene amafunitsitsa kuti andiyankhule amangondiimbira mafonimo nkuti iwo aja analatapsa mtima kuntchito anachokako. Koma ndinazindikira madzulo because I went back to check on him. Akundiuza in a happy mood now. Kundiuza kunena kuti guess what that what ine maganizo manga ndimati ndekuti ulendo uja apanga nanga ine sindikuzidziwa kuti kodi administration yawo imayenda bwanji. Guess what that what I told ndiyankhula much ndipo I was very relieved and I'm relieved up to now. Ndinabwerera kupita ntchito ndetuti kuti munachoka ati nachokako nde ndinabwera kupita ntchito ndagwira nomo mpaka tsiku lonse ndalimaliza. Nde tinasekaseka pamene paja kuti nomo moyo udzipitirira basi. That was Thursday. Friday anandi imbira phone mama ine nanyamuka kupita kuti ndikayankhulana nawo bwinobwino pa network. Nimene amanduza kuti nthawi yatha zibwerani ku nyumba. Ine kutsala kumene ndinatsala kwakukulu kunali kuti sindimatsalira chimangacho koma ndimatsalira kuti tikumbitse mtedza. Nde mtedza sunachite bwino or even chimangaso sichinachite bwino ngakhale tinapita ife ni ma empty sacks ambirimbiri tinakapeza kuti chimanga sichinachite bwino. Nde mtedza umativuta kuti aganyo amati kuyamba kukumba chifukwa chokuti amayendera kuti amalipiridwa pa ndowa. It was taking time kuti ndowa yawo idzadze amagiva. Asiya tena kuti mpeso ena but what he said was like zibwerani ku nyumba nthawi yatha. I want you home. Tizapange finalize zina ndi zina zofunikira. So ine naine akumvera.
komanso nalinso tatopako ineyo though nimapanga za ulimi iwo ndi amene anali odziwa zimenezo than me. Ine sina zolowere imene ndakulira zinthu za farming. Ndinawuza kuti ndezitha bwanji zantezazi ati no, your sister is there, for elder sister wanga amakhala konko ndi amene anatipezera somalo. Amandiuza kuti your sister aona zimenezo kuti apange finalize zisiyene zimenezo muzibwera. Basi nenangomalizitsa zina ndi zina zofunikirazo. Saturday mamawa nanyamuka around jama 6-7 uyamba ulendo ubwera ku Blantyre. Institutional house ya munanga inali kuzomba ku Air Force. Kuma our main house is in Blantyre. Nene nimakhala Blantyre ndiana. Kuzomba kumakhala Garden Boy. Komanso chifukwa chokuti kunchinjiko tinadzapeza mtsikana wina amene anali mwana wa skulu oti walephera JC koma amene oti amafuna be skulu ataphunzira iwo aja so it fit ndi ineyo titakambirana kuti mwana ayo akuoneka kuti ndi wanzeru koma chifukwa chopanga tonana amagwira ntchito ya mmafamu maganyu. Tinamtenga mwana amene uja anakamusiya kukobe ujene ku farm not ku farm kukobe Barracks Community Day Secondary School. Ndumene amaphunzira ndenda amene amakhala nyumba ya kuzomba. So ine nanyamuka mapiro Blantyre from Mchinji. That was on Saturday morning hours by 8 June. Ndinaenda poti ni mtunda wautali tikachoka kuchimwankango kufika so pa boma ni mtunda kuti tikapeze kuboma. Kufika pa boma I delayed for you didn't ndi soya wokuti ndigaitse ndipange mafuta. So amafusa kuti mafika mwadutsa Lilongwe. I was like no, I'm still in Mchinji. I would intamabwerani ino. Ndedo dada ndibwera tifika. Easy. Tinanyamuka pamene baja titamaliza kuphenyetsa soya uja kutenga mafuta athu kunyamuka kumabwera ku Blantyre. Koma chimene napanga notice ndichonena kuti amunanga ine amamamowa koma kalirawo koma nthawi imene anali ndi ine anapezeka kuti mowa uja kusiya pang'ono ndi pang'ono. Koma this day ine ndikufika ku nyumba ndinazindikira kuti iwo sanafike. He called ine ndikusanatsike ndi galimoto momwe muli pati ndikuwauza kuti andalowatu ndili kumpanda apapanso ndikutsika koma ndatopa. Ndi anandipanga inenso ndikubwera atu ndayima pamapanga pano ndinatsika ndimataya madzi koma ndikukuzizira ndi amuna anga ndikuwadziwa. From the tone I noticed kuti mwamwamowa ndiwo anadzanduza kunena kuti ida sikwambiri koma ndamwadi. We just joked about it kuti mmadikira kuti ine ndichoke ndi mukamwemo. Anabwera ku nyumba. Abwera ku nyumba. Mene amabwera ku nyumba fa uchoko mapanga ndi kwathu sikutali ku nyumba kwathu ndi kumachinjiri. Ku machinjiri wake so walimbi after market kutsetsereka. Ndi anafika ku nyumba. Kufika umene kuja anafika nduza nkhani. Nkhani zimene amanduza kunena kuti akuti mowawo ni mamwera dala ndaumwa ku Messi. Ni mamwera kuti ndikumane ndi immediate boss yanga. I wanted kuti ndamasule kandalalatira kandangwa amasula koma ine chimene ndikudziwa hani ndangwauza za chilungamo zenizeni kunena kuti zimene apanga si zinthu zabwino. Adzapangira munthu wina sadzachitenga bwino. Ndi kuti nkhani yake yomwe ija akuti ine mangoyenera kuti ndimasuke ndauze kuti adziwe kuti I didn't like it. Though I accepted koma I didn't like it. Ndi kuti ndeiwa kuti chana uda he's still insisting kuti he's not the one. Directive yachokera ku head office kuti ine ndichotsedwepo. Oh okay. Chabwino. Zisiyene zimenezo ati koma adere zopanda ntchito.
soon after supper kunabwera call phone yawo and amaoneka kuti anayimbirawo ndi workmate osati amaoneka koma anali workmate chifukwa anafikira because we were close tinakhala sitting mpando umodzi munthu uja anafikira unena kuti bwana muli ndi ulendo mawa ndiye mungokhala mukudziwa official communication will come kuli ulendo kuti mukanyamule maliro akasambala amunanga mawa amene anayankha kuti I lodge that. After kuyankhulana naye munthu uja tinayamba kuyankhulana and he was like I'm surprised kasambala ampatsa state funeral ndiye mawa akuti tidzipita nene ni mawa uzirida musapite mesa mwayirondiranitsa I took advantage kuti anachirondiranitsa ndati mwayirondiranitsa kuti ndizibwera musapite stay with your family ifeso takusowani nde anapezeka kunena kuti anandiuza kunena kuti sindipita koma amuna anga ine ndokonda ntchito kwambiri analokonda ntchito oti ine amwe business ready sinagwirepo ntchito since I met him ndimakhala ndikuapanga encourage kuti da musimungangopanga retire simungapanga resign tizipanga ma business you are very energetic and still young we can be making more money than izizongopangidwa order around ino madziwa kuti anthu akakhala pachikondi in their first days amanduza te yezonadi machazi chipezeke chochitika ndisiya koma leta anamba kuti ndisiye kwauza zimezo tsiku lina tukamba ine pozolowera kuti amandiyankha bwinobwino anandiyankha mopsa mtima kuti mangolimbika madana ndi ntchito yanga ifa chani zimenezo ayi ineyo ndidzasiya pokhapokha nditapeza chochitika chenicheni choti ndisiye kuti this I can do. I've seen ambiri my officers amene anasiyasiya ntchito anasauka so I don't want that. And I was quite kuti izi nzosafunika kuti tizizikambaso nde on this particular day ndali mwayi wanga ndi umenewu mwina ndingotengera ka excuse kuti chadzana alija atakhumudwa mwina andimva kuntchito kusapita koma amuna ngayina makonda ntchito and anandivomera inonso zoti kundivomera kuja kuninamiza chama 4 a.m. or quarter to 4 a.m. on 9th June anandidzutsa koma apa nangofikira kunena za uku pa 9th June after munthu uja atayimbira phone workmate wa uja kwauza kuti bwana kukhala ulendo official call ija inadzabwera bare after 10 minutes kuti mukuyenera mukatenge zovuta za akasambala nthawi anauza kuti 8 a.m. tinapita kukagona muja ine magona ndikudziwa kuti amuna anga ndine tagwizana kuti kumeko sapitawo koma kudabwa kuti 3:45 a.m. akundidzutsa kuti ndifuna ndikonzeke ndizipita kuntchito ine I was surprised kuti muzipita kuntchito kotani Mr. we agreed kuti simpitako ati I'm a military man kwametu kulibe no timangodziwa yes you say okay I need to go and do the services nalumbiratu ine okay koma inepo ndinalaira koma I didn't like it komabe I had no choice koma kwavomera kuti apite anapezeka kuti anadzuka I did my wife duties nadzuka for kunali kukuzizira I prepared water for him kuti akasambe but the good thing the geyser was on magetsa madzi analotentha anapita kukasamba ine mene amapita kukasamba I went kukapangira breakfast mene mati 5 o'clock
he was ready. Ananyamuka chama 5:30 kumapita kuzomba. Ananduza kuti makondera ntchito mmene umakondera business nimene makondera ntchito. So I have to go. Kupuma ntchito, kupuma kuti wapuma ntchito ndiye ndikufatu. That's what he told me. Ngara kuseka. He was my best friend. We used to chat a lot. Ananyamuka mapita. I remember anadzabwerera so ifoti ine nankhala pampando pa dining sinapite kuwalondola kuti ndikatseke chitseko. So he came back. Kuti dada tili mukatseke chitseko. Ananyamuka. Mundigwira pamkono. Tinapita. Ananyamuka nawo naye. So imofu nenatseka chitseko ananyamuka. Atafika kuzomba. Anandimbira phone chama past 6 kandi oziti kota kandi chama 5:30 ndaiwala bwino. Koma anandimbira phone kundiuza kunena kuti da you can't believe kuti nthawi jaso yasintha kuti tuni masana. Tenda boeka bwanji bwezi ndikupuma. Ndizipanga chani. So I told him utangopita kunyumbako. Mukatani? Mukapume rest munalawira. He said, okay. That mukapume after upuma kumunyamuka because being an engineer, amaine upezeka pa sport. Ndikugwira ndege kuona kuti ili bwino before my pilots asanafike. Then now so just go and rest. Kama kwana jama past 8 mu 9, that's when you can go back kuti mukayambeza ntchito. And he said, yeah, that's what I want to do. I'll do that. Ananyamuka ndikupita. From that time, sitting and crying. Anazanduza ndaimene amanyamukano kuti akupita kuchireka. Atanduza ndaimene yoke nako anazanduza kuchireka kuti tafika. Ine chimene ndinafusa ndichoti koma mwaje ananduza kuti mmemo kupangidwa prepare kuti tije. Okay, fine. Amunanga nalo konda nsima sama konda ma junk food. Olo zitavuta maka kwaphikira mpunga sama kudyera olo chips. So kumene kuja after that ananduza litaja let me prepare for work now. Sitting and crying so until nthawi imene amadzanyamuka madzulo kuti atenga zovuta akupita nazo ku Zuzu. Koma on the way he didn't communicate as usual. Chifukwa amuna anga ntchito yawo ata kungokuza kuti touchdown Likoma, touchdown Kalonga, landed Kia. Another minute or another hour akuzaso touchdown Likoma, ka touchdown Kalonga. Akati touchdown sama tandaza kuti atera iya. Koma amakhala kuti anaende ndege zawo zina zazikulu za MDF zinali kuchireka. Zimene zijanzo kuti sizingapite kukatera pa Likoma, sizingakatere pa Kalonga, only at Kia. Amathaupanga zimenezo pa tsiku mwina 3 times. So he noticed kuti sindizikonda. Ndepena amathongo nduza luti limodzi kupanga pena adziseka. Akuti whether you like it or not ndi ntchito yanga youluka mwambamo. Koma sindikudziwa chimene chinkandipangitsa ine kuti ndizingokhala ndi mantha. Komano nkuzapezeka kuti on this particular day mene amanyamuka kupita ku Zuzu, he didn't communicate kuti mwamba mwakwenda bwanji. He didn't. Pamene nthawi zina amathauri takumana ndi mphezi mwakuti koma papa ayi. Afika ku Zuzu anandimbira. Anafika mochedwa anandimbira. Andimene amandimbira anandimbira kuti akukadya kuti afika ku hotel. Anandimbira kuti akukadya ndikundiuza kunena kuti weather sinali bwino. Taenda movutika. Nene nkudzakumbukira kuti maybe that's the reason why sana ndi pange text. It was okay. I had no problems.
ndipo senayi nthawi yanga kuti ndimagona. I slept the whole day chifukwa chakutopa. Ndiye anandiuza kuti koma there's another communication kwabwera directive yokuti tikanyamula a vice president kuchoka ku Lilongwe kubwera ku Mzuzu kuti nawonso akapange attend maliro ku Nkhatabe. And I said okay. Tilawira kwambiri mamawa ndesiticheza ndigone ndipume. Okay, fine. Anapezeka kuti agona, ife kwathu kunapezeka kuti kuli blackout. That blackout inachitika. Ine nazimitsa choyambirira ntaona kuti battery langa kupita kulow, nazimitsa mobile data. Kenako phone shut down yoka. Mama wandinalawira going kuma premises ena fa magetsi kuzima kwake anazima mongo sankha malaini. Kwathu kunalibe magetsi and some other houses, but some houses had lights. Ndeti napita kumene kuja kuka charger phone. In a phone nduka charger. I went there around 7 but 10 June. Kenako chamapa state phone yanga imalira. Chifuka tamba kucharge, I switched on the phone. My mobile data naiwala kuyatsa. Kunabwera phone. He called. Ine mawo yamba wafusa pozindikira kunena kuti ndachenjerere fanthawi zonse. When I miss his calls, he could joke kuti kodi umayiwala kuti uli ndi mamuna eh? Ndineyo I wanted to beat him on that. Ndinafikira kwauza kuti kodi mwayiwala kuti muli ndi mkazi ere? Ndiye anandipanga achoka iwe mapazi yako. Iwe ndambira kaleka kuyesa phone yako simagwira and check your WhatsApp. Ndakutumizira message 6 mama. Ine nduriye di phone ujene. Ndapanga nati phone yetu inazima kunyumba kuja magetsi. Kulibe. Ndimene anapezeka kuti tikuyankhulana akundiuza kuti basi panopa ndigwire kantchito. We didn't talk for long. Zinaize kuti nthawi ya ntchito right? Ndigwire kantchito basi ine yasaso mobile data ichakuona adi kuti ati 6:06 AM ananditumizira message kuti afika ali kujeni ku airport ku Mzuzu kumano later chama 9 kandi past 9 manager mama omwe anadzandimbira kuti tupangano za ntchito a vice president abwera funa tizinyamuka. Okay, fine. Ninadzaimbira so phone chifukwa choti there was a certain message I wanted to give him. Kumana ndiyankhula modula muja kuti he is busy. Then later at 9:42 AM anandirembera en route Mzuzu. Pa 9:42 in a message janayankha pa 9:43 koma kwa ine naona kuti ndachedwerapo because amanjoya immediately akakutumiza message wayankhe pompo. Ine nayankha 9:43 because ine mene nayiona wishing him the best. And at that time kunali kungondidziwitsa kuti ali mmwamba atsala pang'ono kuti akafike kumene akupita. That was the last communication imene ndinayankhulana ndi amuna anga until ine ndinachoka kulowa town fati nkakagula mansalu zatsikana kugwirizira ukwati. Ine mene ndinalowa town ndinali busy. Ndinalowa kumashopu kuchoka kumashopu nimene nimapita mgalimoto kuti atsikana amafuna be kumalizitsa zina ndi zina zimene ine sizimandikhudza. Ndiye nakalowa mgalimoto kwawo zoti ndikakudikirani mgalimoto. Nakakhala mmene muja ndili mgalimoto muja. I sent him a text at 12:42 inangojonga kamodzi
kenako kunadzabwera message, not message, phone yondimbira kuti sister wawo mamuna wake sister wake anali kuchipatala ndeti mamuyendera limodzi anali kukwinzi kuti wamwalira. Nde ine ndimayesa phone ija usagwira. I sent him a text kuti nangasende kuti iwo be ali busy ndi za ntchito chifana ndiuza kuti adikira maliro ayikidwe anyamulenso anafedwa aja adzibwerera nawo ku Blantyre. And knowing kuti atengaso a president ainyo kuti ndekuti a president akangomaliza function akwenaso atenge akasiyeso ku Lilongwe. I opted kwatumizira audio plus kwalembera message kuti adziwe kuti mulongo wake wabuba wamwalira amene ali mulamu wawo mamuna wake wa sister wawo. Kuti neyo ndikuyenera kuti ndipita ndikayimirire kunamwera famaliro anali achisilamu ndi kuti zochitika zimaina kukhala zothamanga kukayika. Nde panalibe response. Ndili mkati momwemo ndinaona pa social media sindangana nkhala galimoto, all the windows are closed. Chimene ndingacheze nacho ndi phone yanga. Ndinaona pa social media kuti ndege yonyamula vice president yasowa. Mtima wanga unaguguda kwambiri. I started again kwayesa phone. Phone ija usatani bosagwira. Koma maineyo knowing my husband and knowing how experienced and how brave he was, I was like ngatana kumana ndi china chake chovuta amene ndori mwina akatera ku Zambia amene. Bas chifukwa on this particular day ndinafusanso mukucheza kwathu napa ngoti lero nde mukwenda bwinobwino with no difficulties ngati mene munaonera dzulo ndi weather. And today it's calm. Maine maganizo manga ndati amunanga being a military man ngati akumana ndi chovuta ndi azinzawo ndoti akatera ku Zambia amene. Kenako kunamba kubwera ma messages osiyana pa social media pompo kenako nangonoti ineyo izi zindisokonekera. Sindinaoneso sindinaloweso kuti ndione. Unfortunately at that particular time naloti sinimagwisa ntchito Facebook. Koma mwana wanga analophunzira school ku Nelson Mandela University ku South Africa. And chifukwa cha ma message amene ajawa ndinauza naimba phone calling one of the girls kuti guys let's go home. I can't be in town. Ndatopa ndifuna ndizipita. I'm giving you 10 minutes ngati simbwera kugali moto mundipeza ine ndachokako. And kundiyankha kwake anandiyankha kuti ife tutafika kale. Ife anali mwana wa brother wanga ndi mwana wa sister wanga amene anapita. Nde anthu aja anabwera kugali moto. Tinanyamuka kumapita ku nyumba. Titanyamuka kufika ku nyumba, that's when my son called from South Africa. Kundipanga kuti amakonda kwathu we joke a lot. Anandipanga kuti gangster ali stable. In the moment ntamva voice ya mwana wanga, I cried. Mwana wanga anandiuza kuti mami no, bwanji. Namuza kuti dad is nowhere to be seen. Dad sakupezeka. Or even kuti angoganiza kuti andipangire text wherever he may be. Sakufuna. Anandiuza kuti mami, dad is a brave man. Akhala ndati inu. I'm too fragile. Sindingakwanitse kumapanga handle zinthu zovuta ngati zimenezi. I can't manage to wait. Nalira kwambiri. Pamene paja mwana wanga anandiuza no, anadula phone. Ndikundi kumwimbira m'bale wanga wina. Amene timakhala naye
kubauza kuti be with mom. Ananditumizira message very strong yondilimbitsa mtima, yondipanga remind kuti ngati dada anapanga survive in 2018 kuti RC izinthu zazing'ono is going to survive. Ndinduti nanga what if ndegeyo yagwa? Is he going to survive? Iwetu zimene ukukambazi pa ground za nkhondo. Ma what if ndegeyo itakhala yagwa? Is he going to survive? Mabe he kept on going. I don't know, mami. Talimbani mtima. You are a strong woman. Eti dineyo ndinamvera nadzuza kuti I'm a strong woman. Anapezeka kuti ndandula furniture. Komano social media ija vuto anthu anamba mabwera ku nyumba. Nde wina abweretsa chithunzi eti tonani akuti ndege ija yagwa chonchi. Ineyo zimandipanga confuse kwambiri. Koma kenako wina abwera kundiuza kuti no. Awata akunena utonani si mitundu yachikuda iyi. Awa ndege yagwa. See the people surrounding ndege. Ena kuoneka ngati ma Japanese. Ndege yake city simeneyo. Kena konazuza ndekha kuti I know palibe amene angandinamize. So ineyo my husband didn't send me a picture ali pa airport pa Yalilongwe mmene avalira. Nde pamene anayimapo ndege maonetsa namba. So I'll be using this. Muntima munde Karen. I'll be using this. Whatever. Inelike jimene ningaione. Ikamaoneka similar to this. That's when I will take it. I don't want to be confused. After when mamunanga suguranga kaudu wafa. Alipo amene wali moyo. Nde kunabwera yena aliwo sanapezeka amwalira amene I said no. Until the state president anapereka announcement yao. Kunena kuti ndege sinapezeke. Zimene zija zinandilimbitsa mtima kuti kuti ndege sinapezeke. Kenako takhala nthawi kupita mdima ukugwa. My aunt called me. She's also in the military. She's seniors. And uzorita una mwana wanga ulimbe mtima. It's 50-50. Anything can happen. Inu ngolimba mtima nakanga ndabalalikaso. Komabe ndikakhala ine madzuzo ndege sinapezeke. So why do I have to be worried? Kumene iliko ili safe. Ena akuti ya ndege ili nchikangawa mungu masiku ziko lili pati. Ineyo amuna anga akulira nchikangawa. Primary school yao. Bambwa wa magwira nchiro forest. Now, I was like, ngadali nchikangawa, you know where to go. Komano, zinadzapezeka kunena kuti the next morning, nimene timauzidwa kuti chabwino palibe. Koma ineyo kuti ntanyamuka kale, ndidapita kuzomba, knowing kuti ndege kamabwera ifikira kuzomba. Madonia wanalota amatera kuzomba. Nde ineyo I went to Zomba kuti amunanga kamabwera ndipeze ku institutional house yathu ya kuzomba. So that's what happened. Nimene kumabwera kuti onse tupalibe amene wapulumuka. Onse anamwalira. Mapena ni makani magazi onse amwalira koma amunanga alipo until social media inabweretsanso zithunzi. I recognized kuti ali apa. Before
directive isanabwere kuti asaone wina aliyesa kugawa zithuzi, but anthu anali atagawa kale. Ine ndinaonera phazi kuti ndi chiuno kuti this guy antembenuza apayo pooneka kuti mwendo umodzi ndi oduka unaduka chakuphazi kuchonchuku apo kumapita kuphazi ndoduka mwendo wina ndesu unaonetsere uje unaoneka kuti wachokeratu kuti wachoka watembenuka. I recognized him kuti amuna angawa basi I lost hope. Ndi pamene ndinazindikira kuti basi chabwino palibe. It was like dziko lonse likundithera on that particular day. That's what happened. Kwinako ndi timangoendera kuti uzungulire kutere akuti mwakuti. Koma it's very painful chifukwa tinapita kunkope kuti tikayika amunanga. Unfortunately, sitinathe kuona thopi lawo because there was a directive yokuti tisatsegule coffin. Anthu anali atavulala kwambiri. Ndi coffin sidatsegulire. That's how we buried him. Mpaka lero. Ndi chimene ndikudziwa concerning imfa ya amunanga basi. Break 1 minute silence. Mzimu wa Major Wells Adini usemuntende. Pepani sicholinga chathu kuti tibwerere mbuyo ndikuyamba kufukula kuti timvesesa chinachitika ndi chani. Pepani kuti takutengani munyengo amene mmene kuti munayiwala. Koma chair through you ndimati ndipemphe ndalemba manamba amunanga apa. Amunanga sanali pilot. A pilot analipo awiri. Was just the engineer kuona za mene ndege kuendera ndi mavuto ena. So I believe kuti ata kukhala munthu mmodzi amene who tried to communicate ndi authority yake amene ali aini ya ndege. Mundifufuzireko if you can manage kuti kodi last communication yawo inali yotani ndi amene angafotokoze kuti what happened chinachitika ndi chani. Koma chinthu chimodzi so chimene ndimadziwa now and then amunanga makondo matuza because he used to monopolize screen uwasira screen kandi pa sitting room upita kuchipinda ukapeza sawabwera uza kusinthirani ma channel kayika mpira ndiye kujatasira ifo irayikapo air crash investigation. Naturally he was also a teacher. Amakonda kumanena kuti ndege ikamagwa engineer lo yako mainena utsegule tank utaye ujeni utaye jet fuel
ndicho linga chokuti kamakapanga crash isayake anakhala kumakamba zimenezo ndi several times ifo yoti tinaoneranso ndege ya America Air Force ina yake imataya mafuta imakaperekera mafuta kunali kujeni kuchano kunali kwa Saddam Hussein inapezeka kuti inapangidwa hit engine imodzi ndiye inayamba kumataya mafuta imaonetsa ndi amati this is what we do ndiye nene mayirodzera amunanga ndekuti ndegeja anayitaya mafuta atazindikira kuti ndege kupita kukagwa ndicho linga kuti umene kagwe isakakhale ndi impact yoti mpaka ipangitse kuti kuyake moto chifukwa ndi chimene mutu mwawomo chimayenda nthawi zambiri koma chimene ndingapemphe mukupemphani through your investigation team ndikungofufuza kuti kodi what was his last communication mujeni yanga yapa kadziliwo erengeka bwinobwino fane malemba lero lomwe apo koma ndayikamo manambers awo awiri ya Airtel ndi ya TNM. Ya TNM ndimene amakonda kuyigwiritsa ntchito kwambiri mutafufuza kumeneko kuti kodi amayankhulana ndi ndani and what was the communication about. Ineyo nditha kusangalala on behalf of the Aidin's family and the Chisasa's family. Thank you. Ndikhulupirira mamaliza. Mokupemphani tipempha ma-members kuti mwina afuna afunse mafunso ena ndena kuti amvetsetse mmene munalongosolera. Mwina kapena akhani mafunso ena otizo mufotokoza. Nde mokupemphani ndiyapemphe ma-members ambe kufunsa mafunso azizibange introduce worker koma nkhani yanu mafotokoza mwachimvekere. Somo kwambiri. Dedza Kasina. Zikomo Chair. Poyamba titero kuti pepani mai Aidin bila nangambira chamu choti sicholinga chathu kuti mwina tikumbutseni zimene munadutsamo zimene mwina chovuta kudzachiwala komabe mwina mabala apo ndi apo anayamba kuiwala. From statement yanu imene mumayankhula presentation yanu mwalongosolako nkhani yokhudzana ndi pa 6 June 2024 imene anakuimbirani kudandaula ndi kukwiya kumene anakwiya kuti pa ndandanda amene apita ku DRC anachotsedwa. Sindidziwa kuti pa zaka zimene mwakhala nawo ndikoyamba kuti anali pa mission yoti apite kwina kwache achotsedwako dzina lawo kanali koyamba kapena mwina zinachitikapo. Kanali koyamba. Chabwino. Communication imene mayankhula naye pa 10 ya past 8 funa lazima ananena kuti anali ali ku Lilongwe kapena asananyamuke ali ku Nzusa. That particular time sana ndipangire state kwenikweni kumene ali because we didn't talk much. Chabwino. Mwapempha pempho lanu kuti committee kuthandizeni kufufuza manamba amene mudatipatse kuti kodi uthenga wawo maliza ndi mabwana awo kuntchito ku MDF kapena mungainaje ndege imeneyi udali wotani mwina nthawi imene anali mu malengalenga pamene amapita ku Mzuzu.
ngati akubanja chimene mukanafuna kuti mumvetsetse komiti ndi nkhani ya uthenga okhawo chimene zinachitikira kapena ena amakhala ndi maganizo ena kuti mwina sinali ngozi mwina pali china chidachitika maganizo anu ngati akubanja mumaona kuti ndotani? Kufuna kukhala ndi closure, kungofuna kuzindikira kuti kodi chinachitika chene ndi chani, fault inali yanji, because it can happen kuti ndege napanga ndipopo fault ali mmwamba. Ndi chimene timangofuna titadziwa. Mafoni ya malemuwa manamba muti mutipatsa free chair. Mafoni ya malemuwa ngati akubanja pala anapezeka kapena munapatsidwako kapena? Mafoni ya malemuwa tinapeza foni imodzi imene inalinso yoti ndiyosweka yopindika yoti singagwireso ntchito, imene inali ya 09 koma foni yawo ya 08 sinapezeke. Pomaliza chair, pakagwidwikawo ka ntchito amuna anu ndigwise chomwe munanena kuti you were best friends, mumakonda kucheza pa zambiri za kuntchito ndi zina zoterozo. Mwina prior pali ndo mene amapita olo mwina a week before olo masiku ena anakambapo za mwina mavuto ena kuntchito kwawo okhuzana ndi mwina ndege imeneyi kapena kuti inali ndi kavuto kena ngati engineer kuti mwina ndikukoza zakuti pali kavuto kakuti? Ayi, sanafotokozepo. Andi mukucheza kwathu nkhani zambiri za kuntchito no. We could chat zinthu za personal, koma za kuntchito kwambiri ayi, koma kufotokoza ndi kuchemerera ndege zawo amachemerera kwambiri, sananenepo kuti pali fault ina iliyonse. Chabwino chair, ndi mmenepo kuchoka kudedza kasi. Mulanje North. Zikomo chair. Choyamba ndi joine anzanga nonse ndi a chair kupepesa maliro a amunanu amene anamaliya kugwira ntchito pepani kwambiri. Ine mafunso anga si ambiri, ndingofuna kudziwa kuti I think ndege kumva kuti so I think it was chama kwambe chama 10 umo. Kodi munandira ku official communication kuchokera ku ntchito kwa munanu kuti ndege ya sowa kapenanso kuti update iliyonse kapena mangoonera pa social media ndi anthu ena official communication kuchokera ku office kuti amayi zikuoneka kuti ndege ija kuoneka koma inatizi kupasa ndi update sikomo? Ayi, koma zitha kutheka kuti mwina they communicated kwa brother wawo, elder brother wawo. For onse ali military koma in different fields. Komano ngati kwa ine ndikuti mangomvera mene manenera muja social media mpaka next date kuti uthenga kuti zinthu zavuta simunandiyepo official communication ngati akazi yawo? Ayi, sikunabwera official communication iliyonse. Komanso it could have been impossible kuti Air Force andimbire phone ineyo, chifukwa that's why ndikupanga lifa kuti atha kutheka kuti anamuuza brother wawo, chifukwa ine though tinakwatirana pa mwambo wa chingoni koma
nalisana sainire ntchato limakasayinira pa 11 July kusonyeza kuti mu system yako army ineyo sana ina kuti andipange communication ina iliyonse was supposed kupita kwa bambo awo kapena mai yawo kulu brother wawoyo koma mai yawo ndi bambo awo panalibenso uthenga uliwonse umene unabwera owauza kuti ndege inasowa mchimwene wawonso sanatiuze koma I believe atakhala kuti anali ndi information atha kuziwa kuti this is it kuti analandira siko Mwanza Central. Zikomo kwambiri chair. Inenso mundilole ndi ajoina anzanga amene ayankhula ndisanayankhule ine komanso inuyo chifukwa cha mawu amene mwayankhula opepesa kwambiri chifukwa cha zimene zinachitika. Funso limene ndinali nalo ndi lomwe Mulanje South afunsa kale ndiye ndipanga withdraw mkono wanga umene ndinakweza. Ziko Kadabe North. Ya chair, ineso nitoze kuti mwandipasa mpata ukomaso nditengerepo mwayi kupepesa mayi aidini pa malilo amunao major aidini. Funso langa just need to understand kuti munanena kuti mnayankhula nawo ananena kuti today is calm. Inaliswe lapa 10 pomwepo pamene amachokera ku Mzuzu anali ku Lilongwe or when was that time pamene macheza ananena kuti tabwerako koma today is calm. Inali which day? Siku mene amandiuza kuti today it's calm inali pa 10 and nthawi imene amandiuza zimenezo I believe kuti anali ku Lilongwe imene anandiuza kuti today it's calm ifo choti sanakangwenera kuti ili calm ifo taona ku Mzuzu airport ko asanaone ku Lilongwe kuti kuli bwanji. Okay, Chair, the last one. Mwanenaso kuti at 9:45 mnalandira message yonena kuti in loot to Mzuzu, I think. Nthawi zina pamene mwina mmacheza you are able kuti muzipanga communicate ali mndege ama macheza mndege amatumiza message na simatumiza kumbuyoko. Yeah, zimachitika kwambiri but on correction inali 9:42 AM imene ananditumizira message imene zimachitika kwambiriso ngati imene ndinafotokoza kuti amandifotokozera touchdown there right bas zimachitika. Cheu Nzoze Mvai, then we go to Lilongwe Mude and Dowa Kasangas. Tathokoza kwambiri chair kuti patsamwa anthu akunchewu kuti tiyafunse mafunso mayi aidini. Choyamba ndikupepeseni chifukwa cha imfa ya munanu Pepani. Ndi funso limodzi lokha limene munafotokoza kuti mudakwanitsa kuipeza foni ya Airtel ya amunanu. Ndimafuna ndingodziwa kunena kuti kodi amene adakupatsirani foni imene adali ndani kapena mudayipeza motani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri madam. Foni imene tinapatsidwa ku area fete ku police kumene tinayitanidwa kuti tikatenge zinthu zawo kumene azibale awo anandiuza kuti ndipite fa I'm the one amene ndingadziwa kuti chimene anatenga ndichi. So I went there ndi brother wawo ndi cousin wawo ndikumene tinapatsidwa foni imeneyo
ndi zina zimene zimaganiziridwa kuti ndi zawo za malemu, koma foniyo sikuti so inali mu state yoti ungayigwiritse ntchito ya 09 koma ya 08 sinapezeke. Zimene zimapezeka zina nzongophwanyika so you wouldn't tell kuti zophwanyikazi kodi mapisi amenewa ndi foni ya amuna anga kapena ya anzathu enawo, chifukwa zimene zinachitika ku area 30 on that particular day timakatenga zinaoneka kuti satiso zinaoneka koma zinali zokuti amatiyitana mosiyanasiyana ngati IMDF tinayitanidwa patokha mafamily zonse atatu kuti tikatenge katundu wathu pamene ena analatayitana kale, tinayitanidwa mosiyana. Ziko Lilongwe Mude. Zikomo kwambiri chair, inenso ndiwa join anzangawa kuti pepani kwambiri chifukwa chotaya amuna anu pa ngozi ya ndege imene inachitika. Monga nanena muja ndioti ndikuwadziwa kwambiri onsewo chifukwa choti ndinagwira nawo ntchito kwame limodzi ndimakhalanso kuzomba. Ndiye ndimafuna funso langa ndi awiri chabe afupi. Funso langa loyamba ndilonena kuti poti mukulankhula kwanu manena kuti adavulala kwambiri ndiye adanena kuti ayi coffin musatsegule. Ndikukhulupirira kunena kuti be ngakhale simunatsegule mudalandira maripoti ochokera kwa madokotala amene adayesa za matupi amene adavulalawo, ndikunena chifukwa chake kunena kuti kodi iwowa amwalira ndi chani poti pamayenerabe kukhala ndondomeko imeneyi. Ndiye sindikudziwa kuti kodi zotsatira za madokotalazi inuyo mudalandira ndipo mudaziona. Funso langa loyamba limene. Zikomo kwambiri sa zotsatira report yochokera kwa ma doctors ya mmene anavulalira ine ndinama sinayiona ndi ndisayikire umboni pa chinthu chimene sinachiona. Mwina ndifuse poti munanenaso za ntchatho tinene kuti simunalione ripoti ili chifukwa chonena kuti mwina amapereka kaye ripoti kwa munakakhala kuti munasayinira ntchatho adakakhala kuti ndi akazi awo eni woti anasayinira kwame kuti ndi akazi awo, kuti ripoti simunalione kuti chifukwa cha zimenezo kapena chifukwa chonena kuti ripoti yo palibe. Pali malipoti angapo amene amafika andi amafikiranso ku nyumba kwathu, amafikira m'manja mwa ine ndi amene ndimatenga kukapereka kwa makolo za malipoti amenewo. Koma ripoti yofotokoza kuti mmene anavulalira zinayenda chonchi I didn't see any. Kaya poti tinali mu confused state but I didn't see any. Chabwino zikomo kwambiri ndikukhulupirira kuti tiyesera kufunsa so ena ndi ena akubanjako kuti timve ripoti imeneyi. Funso langa lomaliza ndifunsa maganizo anu chifukwa Major Wells Aidini anali katswiri wokonza ndege, flight engineer, ndikumudziwa bwino, ndipo ulendo wawo adayenda kupita ku Mzuzu ndikubwerako nkupita ku Lilongwe kenako pobwerera ku Mzuzu pamene zovutazi zidatichitikira ngati Amalawi. Ndipo ta Amalawi ambiri amalankhula. Inuyo Aidini wamukwadziwa komanso anali mekaniki wa ndegeyo nthawi imeneyoyo. Mmaganizo mwanu funso ile anafunsa konso adedza kasina koma ndofuna ntsindike. Mmaganizo mwanu
mmaona kuti idali ngozi kapena wina wake adachititsa kuti ngoziyo ichitike? Zikoma kwambiri. Ine maganizo mwanga personally ndimakhala 50-50 chifukwa chenicheni pa ground palibe chimene chimabwera. It's 50 ngozi, 50 kuti the crash itself inaliyo chitopangisidwa. Chifukwa chimene ndikunenera zimenezo ndizokuti report atatitana aku Germany imene amapereka. In all their statements, amati we are assuming kuti this happened. We are assuming. Zimene zinaonetsa kuti ndi ma assumptions chabe koma reality palibe. Zikoma kwambiri. Funso langa lomaliza chair, ndimafuna kuti mutithandizire ifeyonso ngati committee kuti mwina tizisinika ka 50% kenako kokayikirako kuti tikumbe pamenepo mpaka tipeze ansala yake yonena kuti mwina idzathandize kuti nkhani timalize. Ka 50 aka ka percent kotsatira aka muli ndi umboni wina uliwonse umene ukhoza kutithandizira ifeyo kuti tifukule apa ndi apa kupatulako report ya ku Germany imene imanena kuti we are assuming. Palipena paliponse pamene mukhoza kutilozera kuti tatokosani apa mwina ka 50% akaka kuti kachoke kapena kakhalepo. Zikoma kwambiri che. Zikoma sa. Ineyo honestly chimene ndakupatsana ndi chimene ndikuchidziwa and ndichifake ndikupempha kuti komiti yanu ifufuze kuti kodi yowa pa nthawi imene fa last scene ya munanga it's exactly 16 minutes after 10 Germany report anatiuza kuti ndege inagwa exactly at 16 minutes past 10. Koma ndege imene imapezeka kuti ikupita because if he managed to text me and I text him back after a minute and some seconds, zinapezeka kuti akwanitsa kuona and still anali online. Ndikukhulupirira kuti atautheka kuti anapereka ku report ya zimene zikuchitika. Ali mmwamba mucha ndiye mungatithandize ndinu. Zikoma kwambiri che. Dowa Kasangaza. Zikoma kwambiri che apo tipatsa mpata kuti tiperekeko mafunso. Koma poyambirira nanenso ndijoine anzanga amene apereka kale uthenga wopepesa ku banja lanu Mrs. Taona Aidin chifukwa cha imfa imene inagwa mnyumba mwanu, imfa ya ngozi. Ndili ndi mafunso ngapo. Poyambirira munafotokoza za ulendo umene umayenera kukhalapo wa ku DRC. Komano mmene pamafika pa 6 June 2024 munafotokoza kuti malemu anakuza nonena kuti dzina lawo pa ulendo umenewo lachotsedwapo. Poyamba ndimafuna ndifunse kuti ulendo umene umayenera kukhala kwa tsiku lanji ngati mungathe kukumbukira. Zikoma kwambiri. Tsiku lenera ulendo ine sindimalidziwa koma anangondiuza kuti inali weekend imene. And anadza ndiuza ine ndikuauza kunena kuti
mwina mufuse bwinobwino kuntchito kanana kuti ayi sizingathekenso kuteko lero ndi Thursday. As we are talking, mene andichotsamo ndiye kuti not ticket, koma zofunikira zonse ndikuti apanga process in the name of munthu amene amuyika uja. Iwonso sizingathekenso kuti atani kuti apite. That's what I was told. Ndiye sindikudziwa ngati ino anachipeza chifukwa nkukuuzani chimene dzina lawo analichotsera pa ndandanda wa anthu opita ku DRC. Sikomusa ndinafotokoza momveka bwino kunena kuti mpaka pa 8 usiku ndimene amafotokoza kuti uza mmene ayankhulirana ndi abwana awo ndipo ansala inabwera yonena kuti iwonso alibe knowledge koma directive yachokera ku head office and abwana awo a base commander the CEO anakanitsitsa kunena kuti iwo sakudziwa pakanthu. Mu report la BFU pamene akupanga ma conclusion yawo mu report limenelo amanena kuti no nyengo kaya kuti mitambo imene inalimo mu Chikangawamo ndi imene inapanga contribute kungozi imene inachitika. Sindidziwa kuti inuyo zimenezi mmaziva motani. Zikomo kwambiri sa. Zimenezi tinazimva bwinobwino komanso report inatuluka ya BFU it's not like kuti ife tinangotenga report ija ndikumawerenga. Koma tinayitanidwa ku area, is it area 11? Kumene inali Sigerege Hotel. Pano dzina ake ndaliwala. Kumene anakatipangira brief za report. And even the engineer who came that day ananenaso kuti iyi ndi ngozi yoyamba kuti wafufuze ya mtundu ngati umenewo. And amanena kunena kuti chimene ndege mangolukira malo amodzi mwamba sakuchidziwa. Ndi chifukwa chake ndakuzaninso ni kuti mu report yawo imene amatipangira brief amatiuza zambiri kuti he was just assuming kuti this happened, assuming kuti this is what happened. Chair funso langa lomaliza pakakhala kuti pachitika ngozi ngati imene inachitikira ngozi imeneyi pamayenerabe kukhala chipepeso kubanja kupatula defi gratuity yochokera ku ntchito kumene malemu amagwira. Munalandiraponso chipepeso china chilichonse kufikira pakali pano? Zikomo kwambiri sa. Apart from drama yawo ya kuntchito ya deaf gratuity sikunabwereso chipepeso china chilichonse. Yeah, zikomo kwambiri. Kasungu North, then there's Akasina. Pepani tu amai aidini. Ifeso ndife opwetekedwa ngati mmene mwapwetekedwera inuyo. Koma Kasungu North ili ndi mafunso ina ndinganene kuti limodzi ngati si awiri. Funso langa ndilonena kuti mwanena kuti munalandira report ya ku Germany. Kupatulapo report limeneli ndimafuna ndidziwe kapena komiti yidziwe kuti kodi simunalandireponso report la kafukufuku wina mwina la kuboma. Sikomo. Zikomo kwambiri madam. Report ya kafukufuku wa kuboma linabwera. Zikomo kwambiri. Apapa mwatiuza za report la ku Germany kuti limeneli amangopanga kuti zinakhala ngati motero osati kutsindika kuti zinachitika.
nanga lipoti la kuboma mmene munalionera linalilonena kuti lakukhutitsani kuti zinthu zinachitika motere? poti nawa kuboma amadikira conclusion yochokera ku BFU ndi chifukwa chake ndikukhulupirira tili lero tukambanso nkhani yokhayokhayo, and it's my prayer kuti ulendo uno ikhala kulosha chifukwa zaka ziwiri zapita lero tikubwera pano mmene tension ilili, it's as if amunanga amwaliranso kaina. Ndiye ndili ndi chikhulupiriro chonse kuti komiti itithandiza kuti tidziwe chenicheni kuti kodi inali ngozi kapena ayi, inali ngozi yochita upangiridwa. Tingodziwa because at the end of the day sikuti moyo wa amunanga ubweranso, koma at least I'll sleep at peace because ndimakhala munthu osowa mtendere. Komanso ngati ineyo ndimasowa mtendere, nimamvanso chisoni kwa mayi amene anabereka mwanayo. In my youthful days somebody lectured me kuti pali imfa zimene zimachitika pa moyo wa munthu zosiyana-siyana. The time I lost my parents, akuti umamwaliridwa bambo ako, umamwaliridwa mayi ako, umamwaliridwa amuna wako, koma imfa imene mabwereka kwambiri ndi akufa kwa mwana wako ubereka wekha. Ndi chikhulupiriro zitha kuthandiza fa as I'm talking to you, ine apungu zanga akazi akhala kuyendera kuferabe chifukwa chokuti samatha kuivomereza imfa ya mwana wawo. Ine ndimaoneka kuti zinandivuta, komanso ndikakhala pasi ndimati ngati ine ndimamva chonchi wati mondi yawo. Ndi ndi chikhulupiriro kuti this is our reality now. Mutipatsa kulosha ziko. Pepanishe pepana mayi funso langa lomaliza kuchokera ku Kasungu North ndilofunsa kuti kodi ngozi imene inachitikira aku Air Force kapena akuboma kukupangana update ndikuyendera nanu limodzi, munakhutisidwa kuti anachita ndithu mwa upangiri wawo kulankhulana nanu kuyendera limodzi kufika mpaka na kukayika maliro? Pepani. Zikomo kwambiri madam. Kunena zoona ku Air Force tayenda nawo limodzi. Ngakhale tsiku lenelenelo la zovutalo linali tsiku la chipwirikiti chifukwa chokuti anthu anamwalira aja ndi asilikali atatu. Andisinge kuti amene akudzayimirira amunanga ndi ya Navy, koma ndi asilikali okhaokhawo, koma sanasiyire pompo timakhalabe nawo limodzi muzochitika. Andife sitinawake manda chifukwa chokuti kumene tinayika amunanga kwawo kunkope kumangochi ndi kunchenga, ndi amadikira mvula zingapo kuti zigwe. Ndi we are hoping kuti next year ndimene tingawake manda, koma ndi chikhulupiriro kuti tinawobe tinakali nawobe. Zikomo. Dead Second. Zikomo kwambiri chair. Pepani Mai Adin ndi mafuna nditafubetsetsaso pa zinthu ziwiri zina zimene azanga wanafusa ndinazisiya kuti mwina azanga kozo fusa. Ndi mawerenga chair
the report, inquiry report, la December 24, page 53. Funso langa alicho kapeni pa chair. Mnatero kuti mene matupi adapezeka thupi la mnanu adanena kuti linaonongeka kwambiri, musatsegule bokosi, mnakangoyika. Ndiyambira pamenepo kuti alipo wakubanja amene anakaona ndikupanga identify kuti thupi ili kope ndi ambale wathu. Alipo anapanga identify kujeni kulilongwe kuno kumene kunachokera zovuta kumabwera ku Mokibe. Amene anali apana ubale wanji amene akapangayo. Ndi cousin wawo. Nkhani ya autopsy report mwana kuti mudangouzidwa mudangova mene amapanga autopsy report ngati akubanja lanu la aidini munatenga nawo gawo lilonse? Ayi, ndinamveranso pa news kuti mabanja ndi amene anasankha okha munthu oti akayeze matupiwo, koma kwathu kuti tafunsana panalibe amene anasankha. Chabwino, chair ndinatero kuti ndimakuti ngani pa page 53 ya autopsy report ya maka chair ya commission report yoyamba ichi imene mundola kuti ndiwerengere mchizungu then ndiafusa mai adini kuti mwina ngatanga yankhulebo chifukwa chair ikunena kuti all autopsies had either family or official persons present to identify and observe the process, and I think this is according to Dr. Kamiza, who was doing the coordinating the stakeholders from OPC, police, MDF, and the mortuaries. And if you go to the last sentence, chair, on that page, it's on bullet C. It says the MDF insisted on having bodies of MDF officers autopsied first, and insisted on fast process so that the MDF can arrange for funerals of the officers. Chichewa kutero kuti report limene nkapanga kafukufuku amene kuchipatala nkayeza pa mapezeka wakubanja mmodzi kapena mmodzi oyimira akubanjawo kapena wakuntchito. Ngati ndakufa ndi bwino lomwe materonso kuti ndazathu na akuntchito kwa amuna anu aku MDF mwakhala mukuyendera bwino, mukuyenda nawo bwino pa zochitika zambiri mayankhulana. Andi report likuteronso kuti MD4 ndamene adatsogolera kuti mwina kuyeza koyamba izi matupi ya maofficers atatu aku MD4 kuti azipanga dongosolo linatero. As a family mpaka panopa aku MD4 banakuuzaniza nkhani ya kuyeza kwa matupi amene kuti unachitika process imene yandimaliza saizi nenda model. Mmene ndakufotokozerani kale kunena kuti pakufunsana kwathu kuti ndi ndani palibe anapezeka, ndipo ti in your statement you said kuti it's either wa MDF kapena ku family, nde mwina anayimira ndi wa ku MDF. Yeah, so aku MD4 adayimirira mfunso wake kuti mpaka na lero pasaka ziwiri zatha sanakuzi kuti unakhala kuyezedwa kwa matupi autopsy report and zinati simnandiko report losi yakuti. Ayi, mwina alamwangana landira. Chabwino, munanena kuti tibwereraso chomankhula kuja munanena kuti amuna anu was a good communicator. But I think it's kumena mapita kuchoka kuchileka pa 9, that's where communication was not coming through until atafika nakuza ndi weather naliyoipa. Funso langa ndila kuti za
ma message ano matumizirana ndi geli malengalenga mukupita 942 inu Luti Nzuzu inu munadzayankha all the best 943 koma matiuza muno kuti lasini wa mnanu ndi 1016 now kuona kuti anali good communicator maganizo mwanu kuti ngati panali china chimene chimachitika mu ndegemo mwina weather sinali bwino kaya zina zoterozo ndi chikayiko cha 50% mwina chochija simukuona kuti mwina ngati anali pa line mpana 1016 pana khachina chinayo chodzidzimutsa mwina akanakuwuzani simunayamba maganizo apo kapena maganizo mwanu? Zikomo kwambiri sa ndi chifukwa chake ndapempha kuti komiti yanu ingofufuza kuti anapanga communicate kwa ndani chifukwa anything serious, very serious, sangandipange involve ine akuene kupanga involve anthu aku office kwawo kuti athandize. Pomaliza nofa ngova be clear through chair. Ngati nafa bwino manena kuti mfauti mwana musanapange ntchato ndoti muna kuntchito samadziwa amapanga communicate akhozopanga communicate officially kwa elder brother wawo amene sali kusikali komweko mukhoza tigerako mwina through chair apena atipatsa manambala awo even the name of dzina la alamwano amene ali ku kusikali kuti kafukufuku yomwina tikamapitiriza nawonso tikhoza kuti tidzawafusepo. Zikomo kwambiri amene ndikupatsani ma details awo. Chabwino che ndikizo mene. Zomba Thondwe pepani alisi timpasa mpata modzi leta sabonomaliza kana kafusa vice chair kana zamalizisa. Zomba kwambiri chair inenso maya idini mundo ndi amene ndikukupepesani chifukwa cha chipinjo chimene chinakugwerani tingopemphera kuti mzimu wawo wa malemu wawo udziusa mumtendere. Mafuso ambiri amene nawo afusidwa kale komano mwina ndimafuna ndingoyamba ndikufunsa kuti kupatula pempho lanu limene mwapereka ku komiti ino makamaka pa nkhani ya phone imene sinapezeki ya TNM munayamba mwayeserapo njira zina kuti muone kuti phone sinapezeke chifukwa chani kupeza kahinti kalikonse? Ayi sitinayesere njira zimene ndinangoyesera chabe ndizokuti pali ma messages ena ake amene amanditumizira ngati akalipira fees zana ndinadzafufuta koma the same day yapa 10 ndinayesera kuti ndizipange restore fa normally ukakha kuti wafufuta ku gallery kuma ma pictures aja they are still appearing ku phone ukapanga press zimene zimachitika iwo ndine ukapanga press ifa amunanga information ina iliyonse kuchokera pa tsiku limene ndinadziwa kufika tsiku limene anamwalira. He had it and I had everything in my phone. So ukapanga press picture imabwerera kubwera koma on this particular day nafufuta mamawa poona kuti ndipange create space ku gallery koma masana ndidamva zimene zija I was trying kuti ndibwezerese zima receipt zama school fees zija zinandikana ku namba yawo ya 08 imeneyo imakana kuti sizili available imakana kuti kuti nawonso mafoni wafufuta chilichonse koma inakana, that's it. Koma palibe njira ina iliyonse tinayesaso kuti tingafufuza kuti foni ipezeke ndinama. Zikomo kwambiri. Munafotokoza kuti malemuwa mchitidwe wokumwa umadalikana nawo makamaka masiku omaliza. Koma tsiku ili ulendo waku DRC utakanika anaoneka ngati asokonekera pakana nafika size yokuti
akamwe cholinga choti akauze chilungamo abwana awo. Munafotokozanso kuti atauza abwana awo anatsindika kuti sakudziwa kalikonse, angolandira directive kapena titi ma instructions kuchokera ku head office. Munayamba maganizirapo kuti mwina malemuwa anapititsidwa kumeneko last minute, mukamalingalira kuti mwina pazifukwa zina zoti mwina akakumane ndi phinjo china chake pepani makalingaliro amene wanayamba bwerapo ndimene munaonera tsiku limene anakwira. Zikomo kwambiri sa. Chifukwa chimene ndaperekera information imeneyi ndi chifukwa chokuti mukufufuza kwanga, despite kuti amuna anga anandiuza kunena kuti sizitero, nafunsaponso munthu wina anandiuzanso kuti aya sizimatero. Nde ineyo ndimangofuna kudziwa kuti mundive ndinati ndi 50-50, timati 50 ngozi 50 ina muchikayiko poti conclusion palibe. Ndimati was it a deliberate move kuti awa apite ndi achotse awa, chifukwa ine amuna anga amakuuza chinthu the way it is, whether ukhumudwa nacho kapena ayi. Koma on this particular day chimene ine anandiuza, nsati on this particular day koma kawiri ka aka on the phone, ine ndili kunchinji kuchimwankango kubweranso kunyumba madzulo, statement yawe makhayo kuti zosatheka zimene sizimachitika. Andiwonso maganizo awo onse anali kuti abwana awo ndi amene apangitsa kuti wachoke. Koma abwana ana and the last day yapa 8 Saturday ndimene anandiuza kunena kuti abwana awo akanitsitsa kuti yo I wells I can't betray you, sindikudziwapo china chilichonse. So ndi chifukwa chimene ndikunena kupereka kwa komiti kuti maybe if you can start from there, ndikuona chifukwa chimene iwo anachotsera. Mwina siwo khaoso anachotsa, mwina ndangapo anapangidwa replace chifukwa iwo si pilot, is just an engineer. Mwina siwo khawo winaso anantanimboso anachotsa, nde atha kupatsani reason imene anthu anatani anachotsera ndikuwapanga replace ndiye nawo, chifukwa ati mayenda ngati loster. Munthu sukudwala, sukumva chilichonse, palibe vuto lina lililonse, angobwera nkukuza kuti ulendo uja inu ukaone mene list yatuluka iwe palibe, you are not appearing anywhere. Ndi chifukwa chake ni matero makwinako conclusion titokhala nayo zonse zitata ziko. Zomwe kwambiri chair, mina ningopempha mwapadera kuti anenapo zinthu ziwiri zitatu zokuti mmene amapanga brief anzathu ku German ku BFU anatsindika kuti zomwe akupereka akungoganizira ndi mmene apezera information, komanso ndi maphatikiza ndi concern ina inabwera uko kunena kuti nkhani ya weather paja report imene inatuluka opanda weather analysis, komanso akunena kuti mwachitsanzo mmene ndege imazungulira information imene apereka nyumba ino ABFU anadabwa kwambiri ndi masekozi amenewo. Koma mukaona mu report muja sindikumbukira kuti naonapo explanation ya zimene zija kuti ndege imazungulira chonchija motani, pamene anzathu kumbali kumene amapanga brief akufotokoza momveka bwino kuti nawonso akudabwa kuti aku Germany akudabwa kuti ndege imazungulira moteremo ndi zachilendo. Mafuna mwina chair pakapezeka mwayi titawunikiranso pamenepo chifukwa tinalibe popangira reference pa chizungu kuti masekozi amenewa agwirizana bwanji ndi anzathu a BFU, koma mu report muja mulibe. Nde mwina information imene ndipemphe kuti titenge ngati one hint to solving the same. Zomwe kwambiri ndilekeze pamenepo chair. Zomwe kwambiri Timalizire ndi Zomba City South. Zomwe kwambiri chair. Zomwe kwambiri. Timalizire ndi Zomba City South. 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 Timalizire ndi Zom
Chair, zikomo kwambiri. Inenso ndigwirizana nawo azinzanga kuti ngati anthu akuzomba City South ifenso tikupepesani chifukwa chotaya amuna anu pa ngozi ya mtundu umenewu. Pepani kwambiri. Ndithokozanso mene athokozera Chair kuti munachiona chofunikira kuti mubwere muzakhale nafe komanso kuti muzatiuze mbali yanu ya nkhani imeneyi. Tikudziwa ndi chowawa komabe tikuyamikireni kuti munafika. Ine nkhani sinditalikisa ndingofuna muna clarification malo awiri kapena atatu. Nkhani ya malipoti ya madokotala imene yanzanga ukasina and aifusa bwino kwambiri pemphobe likhala lomwero kuti muna alamu anu kandi akhazeni a malemu amuna anu mutatifusirako ngati ripoti imene inapeza kuti tiziwedi kuti kufamireko ripoti ya madokotala imene inapita chifukwa kufufuza kwa mtundu umenewo timaonabe kuti ripoti ya boma ija panali zina zimene madokotala sanaikemo. Nde timangofuna tiziwe ngati mwina kumtunduko ripoti imene inafika. Nde pempho china mene mmalongosola munanena kuti anti anu anakuimbirani foni usiku ndikumakulimbisani ndikhulupirira panali pa 10 pomwepo. Kumanena kuti mwana wanga limba mtima izi ndi 50-50. Ndimangofuna ndiziwebe kuti kodi usiku kweni nali nthawi yanji imene anaimba foni imene kumakuuzani kuti 50-50 kumakulimbisani mtima. China Chair amanenaso mayi aidini kuti ali mgalimoto akudikira ana kuti apange shopping amalizise shopping. Anthu ena naye atayamba kutumiza zithunzi pa social media. Ningofunabe titaziwa ife ngati komiti ngati munandiya zithunzi zina kufoni kwanuko zokhuza ndi ngozi imeneyi kuti mwina ifenso titaziona munazikhuza kuti titatiziranso kufufuza za ngozi imeneyi. 50-50 waujeni kuti mwina mukayikira 50% ni ngozi. Komiti chifukwa ili pano kuti mafunso amene amalawi ali nawo mwina mu 50% imodzi mafunso amene wayankhidwe. Ndi timafuna mwina zithunzi zimenezi kuti zikhuza kuti tithandiziranso. Kumalizira Chair munanena kuti ABF akuchitani brief kusigerege yakale. Anayankhula maonena kuti iwo ndikoyamba kufufuza ngozi ya mtundu ngati umenewu. Ndikhulupirira nakumvani bwino iti mutandiyankhakayi pamenepo ndipitirize funsoli. Zikomo sa munandimva bwino. Zikomo kwambiri. Azibambo amene wa BFU ndithu ndi akadaulo ife tinali ndi chikhulupiriro kuti sikoyamba kuchita investigate ngozi ngati ya mtundu umenewu. Ndi ndimangofunabe mutamasula bwinobwino kuti kodi amatanthauza chani kuti ndikoyamba mtundu umenewu wa ngozi ngati imeneyi. Amasiyanisa bwanji ndi ngozi zina zimene anachitapo investigate iwo mbuyomu. Zikomo kwambiri Chair. Zikomo kwambiri sa. Chimene amanenera iwo amanena kuti kufufuza ngozi yokuti inalibe facility iliyonse imene ingapatse lead ya zimene zimachitika mkati mwa ndege. Amadzatchula za black box komanso amati is it recorded, there was something imene amatchula ine siwaza ndege koma panali zinthu ziwiri zimene amatchula kama transponder kamati chani something like that. Panali zinthu ziwiri zimene amazikamba komanso amanena kuti iwo amapatsidwa nthawi yayikulu pofuna kufufuza chinthu koma anapatsidwa nthawi. There was a lot of pressure yoti apatsidwe nthawi yochepa yoti apange finalize report yawo. Zikomo. Thokoza kwambiri. Chair
Mungu akumbusa kuti nati mafunso tiwiri tija ndinafunsa kuyambirirako ayankhala kumapeto. Tinanena za anti mwina mukhoza kuti yankhako za nthawi zija zikomo Chair. Honestly speaking, sir, unali usiku umene sinathe kudziwa nthawi koma munthu nenali ntabalalika. Pamenepo nde sindinasunge nthawi, nali ntabalalika kwambiri. Fandi ma lower ku acceptance, nde ndinalenso ku denial. I was in between two worlds. Mene amandiuza choncho. Koma pondiuza choncho omwe nde ndinabalalika no kwambiri. Chifukwa chokuti ndinayenera no kungoti mene akundiuza kuti it's 50-50. Ngozi ya ndege ndiyopya. Nde kuti chabwino palibe. Somo kwambiri ndi funso limodzi longofuna kumvesesa state of mind ya nthawi ya ngozi kuti inali bwanji. Ndiyambira ndi pa nkhani imene munafotokoza kuti anali okhumudwa kwambiri atasiyira kupita ku DRC. Koma inuyo munalimbikitsa mtima. Kodi mukuona kwanu anachivomereza kuti zachitika basi ndikuziwala zinthuzi? Zikomo kwambiri Chair. Amuna ngana chivomereza kwambiri. Andi mukaona munkhani imene makuza ndiyoti anachoka kuntchito nyanyala kupita ku nyumba. Ndikapezeka kuti ntankhulana nawo akuti kwa iwo he was very relieved. Anabwera kuntchito kapitiriza kugwira ntchito nomo. Analata chivomera kwambiri. Ndi chifukwa chakenso tsiku ili lapa 9 mama wainepo apangali mind kuti tinagwirizana kuti musapite. Ine fani mafuna ndigwiritse ntchito ka weakness kamene kanalipo kuti kuntchito kuja apanga let down asapite. Koma he was very willing kuti he wants to go to work as a military man. Chabwe. Kusonyeza kuti inuyo mene mukuonera atapita ku Mzuzu usiku umenewo mwati mamawa munacheza nawo ndipo munayankhula nawo nthabwala ndipo munachenjerera. Kusonyeza kuti munayankhula nawo munali ndi chithunzithunzi cha mmenewo analire. Inuyo mukaona ngati usiku umenewo anamamuwa kapena sanamwemowa? Anali sober, very sober. Even usiku wa tsiku limene ndimayankhula nawo pa 9 June. Umene timasiyana kuti ndigone nthawi yabwino. Mawa ndikuyenera andilawire. Tikukatenga a vice president. Very normal, very sober. And honorable anayankhula kuti akwadziwa kwambiri, akudziwa family yawo. Sikwachemerera foti ndamunanga. Koma also was a hard worker and very committed kuntchito. Mwina atha kundichitira umboni. Ndathokoza kwambiri poyankha mafunso onse amene tinali nawo. Chair, sorry Chair. Yes. Sorry to disturb. I have got a supplementary, just one small question. Okay, sitamalizisa. Thank you, Chair, for giving me the opportunity. Funso langa mai aidini makamaka pankhani ya foni. Foni imodzi inapezeka ina inasoweratu. Munafuna kufuna information inavuta kuti muipeze information. Kuti kodi foni imene yangotero monde kuti ndi information yose ndaluza. Ndimafuna ndifuse kuti kodi simunayesepo kupita ku Airtel kapena ku TNM kuti akapange download. Fuka chimenecho mwina chikhoza kuti thandizaso fe committee yathu kuti tikhoza kuona mwina after 9:43 kuti mwina panali communication yina imene mwina anatumira kuma bwana awo kapena kwina kulikose kuti ndege yavuta. Zikomo kwambiri madam. Sindinapite.
sindinayo se move ina iliyonse. Zikomo kwambiri share. I think apopo ndikuona ngati committee, I don't know kuti tingagwise ntchito bwanji kuti mwina tikanaona koso kweyatero kapena ku TNM kuti atipase korogo yawo kufika pamene mwina ma communications anathera. Zikomo share. Athokoza Kasongo North futa mkanizwana zimezo ti londoloza chifukwa cha nthawi. I think takhala nawo mai. I hope mukhala malizira. Okay. Pepani chair, this is a lingering question. Bodi nangasi talankhula tamaliza. Pamene ndi malankhula ndi mafusafuso mayi aidini ndimanena kuti ndikudziwa kwambiri ndipo anali katswiri oyang'anira pa ndege. Ndikukumbukira kunena kuti ulendo umene idachita ngozi udali ulendo umene akuchoka kuzomba samadziwa. Mjira ina ndioti sunali pa programu yake enieni udabwera modzidzimutsa usiku wake atafika ku Mzuzu. Mmaganizo mwanga ndikuganiza kuti adakakhala kuti ulendo umene usudachitike mwina kaya poti ngozi imachitikabe mwina idakachitikabe kapena. Ndiyenonso mukulongosola kwanu nasangalala nthawi imene munanenanso kuti yayi ndikudziwa ndipo anali olimbikira inenso ndikuyika umboni. Ndiye mmanenanso kuti yayi koma tikamaonera ma air crash investigation amanena kuti engineer amataya fuel amataya mafuta a ndege. Akataya mafuta a ndege kuti ndege kamakagwa ipezeke kunena kuti sina yake. Ndeti mamvetsedwa mmaripoti iwa kunena kuti munalibe mafuta a ndege. Nthawi iyo mmene maripoti ena amene akubwerera. Mmaganizo mwanu mukuganiza kuti mwina adachitadi zimenezi? Zikomo kwambiri sa. Ndi makhala ndi chikhulupiriro chonse kuti amunanga mafuta anachita kutaya. Zikomo. Athokoza kwambiri pano ndi pa matero zokambirana zathu. Athokozana kwambiri kuti yankha. Kale timakutengesani timakutengerani mbuyo. Tuthokozeni futhi olemba mtima. Kukhala nafe kuti bangafesi komaso ndikukamba zinthu zakale. Ifeyo TSSA kuti tiyanke mafunso a 50-50. Fazake tili pano. Sikolose la Malawi. Ndilokho muda mpaka pano. Mene lili banja. Komiti yonse ili pano. Ndiyokhudzidwa ndipo ifuna yesetse kuti kukhale closure ku family. Ndende kuthokozeni futhi nthawi yanu. Tingopempha ma contacts munanenaja asekretariat amene munalumizana nawo akufikirani tumapase ma contacts ena ndi ena ndi achibale makamaka ana brother and cousin yawo. Koma tukupempheni kuti msataye chikhulupiriro. Ambuye ndo wabwino. Akutonthozeni akupatseni mphamvu. Kuti masombenya ilina amene ali nawo osiyana amene anakuyambisani inuyo kandi geni kandi farming apitirire kuti nanunso mutha kuziyimirira panoka. Tilibe chambiri chonena mungokhudzidwa ndi mmene zinthu zinakhalira. Ambuye akutsogoleni muzonse. Tikufuneni zabwino zonse. Awa ni matero zokambirana zathu. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Can I take my Malawi. leave now? Thank you. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.